Экии, студия 108-ти көрүп тур силер. Бөгүн силерниң-биле Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тывада, Кызылда база бир сайгарлыкчыларның бирээзи, блогер, менталдыг санаашкын школазының удуртукчузу, заправканың база удуртукчузу болуп турар, блогер болгаштың чараш уруг, ийи оолдуң ынак авазы Розада Борисовна Куулар. Розада, ам бистер анаа Розада Чечек деп чугаалажыр болза, ажырбас боор але, чүвээрлеп тур силер бе? Ийе. Ам көрүңер даан, бо хире көвей угланыышкын-биле канчап четтигип ажылдап тур силер? Аңгы-аңгы, бот-боттарынга хамаарышпас угланыышкыннар-дыр: заправка болгаштың школа, өг-бүле, блогер. А блогер дээрге база бир ажыл болгай але, ында кижи үезин чарып турар, ынчангаштың үш аңгы угланыышкынныг ажыл, өг-бүлеңер-биле канчап четтигип ажылдап тур силер? Кижи ам бир дугаарында бодунуң ажылынга ынак боор болза эки. Мен шупту кылып турар ажылдарымга дыка ынак мен, ынчангаштың четтигип турар мен. Оон ада-иелер база мени мактап деткиирге, база амырап четтигер-ле-дир мен. Ам хүн, ажылчын хүннү канчаар эгелээр силер? Кайы хире үени ажылыңарже чарып турар силер, база кайы хире үени өг-бүлеңерже чарып турар силер? Колдуунда ам даң бажында ажылдаар мен, даң бажында баштай школамче баргаш. Даң бажында дээрге каш шакта, 6 шакта бе? Ийе, чогум даң бажында шуут 5-6 шакта турар мен, черле даң бажында туруп келгештиң, аайланырда база даң бажында аайлангаш, ажы-төлүмге чемни кылып кааштың, 9-10 шак үези ажылымче үнүптер мен. Ол үеде база ажы-төлүмге, бажыңымга үемни чарар-дыр мен. Оон 3-ке дээр азы 3-4 шакка дээр ажылымга, баштай школамга баргаштың көрүп кааш, оон заправкаже чеде бергештиң, база шупту чонну көрүп кааштың, ажыл соонда уже бажыңымче далажып халыыр-дыр мен, ажы-төлүмче, оолдарымче. Ынчаарга ам 5-6 шак чедир ажылдап каар дээрге, өг-бүлеңерге чарып турар үеңер база ажырбас чедер болуп турар. Бо ажылыңарны бодуңар ынчаар планнап алган силер бе азы ажылыңарның эвээжи ындыг бе, кандыг? Оон бо мынчалдыр кээрде база мынчалдыр келбээн мен, чүге дизе кижи канчалдыр, ооң мурнунда мен шуут ажылымче көвей үе чарар турган мен. Канчалдыр-даа кызып, чүнү-даа канчаарымга, дөмей-ле шуут ындыг результат, ийе, чок боор, түңнел чок боор, ийе. Ам эскерип бодап турарымга, кижиниң бо четтигип эгелээн чем дээрге, өг-бүлези эки, аас-кежиктиг боорга-ла, кижиниң ала-чайгаар ажыл-херээ база дыка эки чоруур апаар боор чорду, ийе, дыка бүдер боор. Ынчангаштың бир дугаар очурда уже мээң ажы-төлүм, семьям. Дыка шын үеңерни. Ам бо үеге дээр, көрүңер даан, силер ажылыңарны тодарадып билип алган силер, ам бо ажылда түңнелдиг кылдыр ажылдай берген силер. Маңаа дээр силерниң ажылыңарның оруу кайы хире узун турган, башта бирги баштайгы ажылыңар кайы ажылда эгелээн ирги силер? Эң бир дугаар мен студентилеп тургаштың, эге класстар башкызы кылдыр өөренип тургаштың, мен ол ажылымга таарзынмайн турган мен аан. Оон ынчан оолдарым база бичии турган, дыка бичии турган, аразы база 1 хар болгаштың, ол үеде садик база дыка берге турган аан. Оон садик ажыдып алган мен. Бодуңар? Ийе, уруглар сады ажыдып алган. Ийе, уруглар сады ажыдып алган мен. База дыка эки ажылдап чоруп турган, ажы-төлүмнү, оолдарымны база ол бодумнуң-на садигимче тургузуп алган мен. Оон сөөлүнде харын оолдарым уже садик улустар уже сууттажып эгелээштиң. Садиктер ап эгеледи чоп, база оолдарымны база сууттажып алгаштың, садикче тургузуп алгаш, оон сөөлүнде уже өөредилгемге четтикпейн барган мен, экзаменнер эгелээрге. Ынчангаш хаап каш харлыг турган? Ол дээрге хан каш харлыг турган. Бо дөрт дугаар, беш дугаар курстар дейм. Күрүне ажылынга база ажылдаан мен как раз бо институдум доозупкаштың 3 чыл иштинде школага физкультура башкылап турган мен. Заправканың даргазы апаргаш, оон ам Оон уже бо менталдыг санаашкын, угланыышкынны шилип алгаш, ажылдай берген мен. Эгезинде база дыка берге турган, ындыг көвей, амгы ышкаш ындыг көвей өөреникчилерим чок турган. Ийе. Ам кандыг-даа ажыл-херекти эгелээрде дөмей бичииден эгелээр чоп але. Каш-даа катап ону кааптар дээштиң бодалдыг турган мен. Ам болза дыка амыраар-дыр мен. Ынак ажылымга, черле ажы-төлге база дыка ынак болгаштың. Оон ажы-төл база ала-чайгаар меңээ дыка ынак боор аан. Оон ажылымга. Ам ол уруглар сады дээрге база-ла бичии уруглар-биле холбаалыг ажыл-дыр, школага күш-культура башкызы дээрге база-ла бичии уруглар-биле холбаалыг. Ол ажылдар дөмей-ле силерниң бо кылып турар ажылыңарга салдарлыг болган чүве але. Ийе, ийе. Ол эң баштай мен ТГУ-же дужаап тургаштың, дыка көвей черлерже дужаап каан мен, өске хоорайларже дужаап каан мен. Оон чүгле ол ТГУ-нуң ол башкы талазынче дужаап алгаш, дыка муңгарап ыглап турган мен аан. Ам болза черле бо чуртталгада анаа эвес боор деп чүве ол ыйнаан че. А бөгүн бистиң студияга чугаавыс чүгле ажыл дугайында база эвес, өг-бүле дугайында. Дыка хөй чамдык көрүкчүлер, номчукчулар-даа силерни танывас, билбес-даа бооп чадавас. Олар-биле база анаа бодуңарның иштики сагыш-сеткилиңер, аажы-чаңыңар дээн хевирлиг ынчаар таныштырар ындыг сорулгалыг бис аан. Ынчангаштың силерниң бо чуртталгада эң-не чоргаарланып чоруур кижиңер азы кымга азы чүге чоргаарланып чоруур? Харын ам чоргаарланып турар дээр болза, шупту бодап чораан, шупту бодап алган чүүлдерим шуптузу бүде берген. Ынчангаш аңаа база чоргаарланыр-дыр мен. Черле мынчалдыр база удуртукчу боор мен дээш, черле бодавайн чораан мен. Кижиниң база ол үеде ындыг сагыш-сеткили, мышлениези база бир өске боор чоп аан. Анаа база ада-ием база ындыг бөдүүн бооштуң. Чогум авам база ындыг черле предприниматель турган дийин. Сайгарлыкчылап ажылдап турган де. Ол хлеб кайы чылдарда, дуу 90 чылдарда? Ийе, хлеб садар турган бис бажыңга. Оон шуут эжииниң даштынга суг хлеб 16 акша дээштиң бижип каан турган аан. Оон ол хлебти база мен бодум быжырар турган мен. Оон бо эштерим база мени чем-чам кылыр сен бе дээрге, мен чажымдан тура чем кылып кээн кижи-дир мен. Оон чамдыкта бо өөм ээзи база ындыг аан, чем-чам кылыксавазымга, оон чүге чем кылбас сен дээш, ындыг аан, че дээрге, оон тайылбырлап чугаалаар мен аан, что шуут бичиимден тура, чок, чогум чем кылыр мен аан. Ам хлеб шуут быжырып билир хиремде, ам быжырбас-ла-дыр мен. Ам өг-бүле дугайында чугаалажы берген болганывыста, силер көңгүс бичии аныяк тургаштың өскүс, бүдүн өскүс арткан болгай силер але. Ам чогум харын шуут бичии тургаш эвес, ийе, 10 класс тургаштың. Ийе, 10 класс дээрге мана кижи назы-хар безин четпээн бичии уруу болуп турар шей. Ам өскүс арткан уругнуң кижизидилгезинге, бо хире бодун ынчаар тургузунуп алырынга кымның салдары улуг болган ирги кижизидилгезинге? Харын кымның дээрге, чогум авам болза мээ оон Ангарский СЭС-те улуг күш-йөрээл бажыңга база арттырып кааш турган аан. Оон ол ачам болза 9 класс турумда чок апарган болза, авам чок апаарга, ол 9 класстан 10 класска дээр мээ пенсиям, ачамның пенсиязы кээп турган болган. Авам ону чаңгыс чарываан болган. Ол акша база турган. Ынчангаштың ол бажыңым садыпкаш, ол ийи каът бажың тудуп алгаш, база харын авам база мени шуут ынчалдыр арттырып калбаан боош, чүү-даа чок кылдыр арттырбаан боош, база бичии белен болган аан, чүгээр болган. Оон ам бо өөм ээзинге база таваржып келгенимге база ындыг эки болган аан. Чүге дизе база эки улустарга таварышкаш, ол өөм ээзиниң улустары, ада-иези база эки улустар болган база. Бо ТГУ, ТГ-же дужаап турумда, шупту чүвени мээ садып берип, ол үеде иштиг база турумда, хүнүнде база мээ акша-ушканны эккеп, суп бээр турган, бээр турган. Ынчангаштың ынчалдыр база туруп келгенимге, ашаамның ада-иезинге дыка четтиргеним илередир чордум, өөм ээзинге база четтиргеним илередир мен. Кайы хире ном номчуур силер? Ном номчуур үеңер бар бе? Көрүкчүлерге болгаштың кандыг үш эң ынак номуңарны сүмелеп болур силер? Мээң чогум чуртталгамны өскертипкен ном дээрге «Магия утра» деп турар ном дийин. А ол даң бажында турар апарган Ном дээрге ол номну номчааштың, шынап-ла кижи кажан шуут даң бажында 5-6 шакта туруп келгеш, дыка хөй чүвени кылып аар аан. 5 шактан бажыңым иштин аайлап алгаш, аъш-чем кылып алгаштың, оон бичии база ындыг медитациялап алгаштың, номну база ол үеде номчуп аар мен. Чогум номну ол үеде эвес, аргалыг болза кежээ номчуур мен аан, кежээ удуп каар дээштиң. Ийи дугаар ном дээрге ам Джон Кехо «Подсознание может всё» деп турар ном. База кижи бодунуң мышлениезин өскертиптер аан. Чүге дизе ооң мурнунда мен дыка солун турган мен аан. Сумкамче 100 000 акшаны суп алгаштың, ой, ам бо акшамны ам кылаштап чидирип-даа дээштиң, ындыг бодалдарлыг турган мен. Оон «Подсознание может всё» дээр номну номчааштың, уже өөренип алган мен. Багай бодалдарны ап калбас, чүгле чырык бодалдар кижиниң бажынга кээр кылдыр. Бо блогерлеп, ындыг постоянно камераже чугааланыр болгаштың, Нина Зверева деп турар уругнуң номун номчаан мен. Адыраа, чүү дээрил, «Как нужно говорить» деп турар. Канчаар шын, канчаар чугааланырыл. Улус мурнунга бодун алдынара чугааланыры дээн кээрге номчуур. Мимика, жесты дээштиң шуптузун. Ийе, солун номнар-дыр, улустарга мен бодум база көрүп тып алгаштың номчуур мен. Ам чуртталгаңда бо хүнде чүнү өскертип болур сен? Чүнү өскертир деп ындыг сорулгаң бар бе? Күзелиң бар бе? Өскертир күзелим. Азы бо-ла хевээр шупту, бо-ла хевээр чоруп-ла турар бе? Чок, ам өскертир дээр болза, дөмей-ле дыка улуг планнарым бар. Ам суг болза, мен бо бодумнуң улуг помещениелиг болуксаар мен. Оран-сава, ажыл-херекти чорудар, шупту менталдыг санаашкын школазы база шупту аңаа турар кылдыр чаңгыс. Улгаттырар, улаштыр ажылдаар дээштиң ындыг бодалдыг мен. Бо чуртталгада, Розада, бодуңну аас-кежиктиг, чедиишкинниг кижи мен деп санап турар сен бе? Ийе. Бодумну дыка аас-кежиктиг деп санап чоруур мен. Ынак ажы-төлүм, оолдарым, ынак кылып чоруур ажылым, оон бодумнуң сагыш-сеткилимге база ынак мен, багай-даа эвес мен деп база бодумну билир мен. Харын-даа мындыг мен дээштиң. База ада-иемге база дыка четтиргеним илередир-ле кижи-дир мен чогум. Кажан ада-ием чок апаарга, бичии ындыг муңгаралга алзым. Ол ада-иелерлиг эштеримни суг, меңээ дыка ынак эштеримни суг көргеш, бо кижи чүге авалыг чүвел дээш база көргеш, ындыг хорадаар турган мен. Ам бодум оолдарлыг апаргаштың, дыка ындыг чымчак, эки апарган мен. Бо хүнде бо кылып турар ажыл-агыйыңны, өг-бүлеңни дээн хевирлиг шуптузун октапкаш, чаа арындан амыдыралды эгелээр деп эгелеп болур сен бе? Чок. Ажы-төлүм аппарып шыдавас мен. Мен шуут ам бо эгелээр мен. Бо чуртталгада мээң дыка чоок ынак оолдарым, ону мен октап шыдавас мен чаңгаштың. Бо хүнге дээр дөмей-ле эртип чораан оруум меңээ херек турган аан, частырыгларым-даа меңээ херек турган. Бо частырыгларны мен эртпээн болзумза база, мындыг база келбес турган, чедиишкинге келбес. Мындыг чедиишкиннерге база келбес турган мен. Черле дөмей-ле сразу мындыг чедиишкиннер мен чедип албаан мен. Дөмей-ле ажылдап чорааштың. Блогерствону безин мен видеолар тырттырып тургаш, үем чарып тургаштың, улус мени бо башкы кижи канчап мындыг боор, бо кижи чүге мындыг дээш, ынчап чорда безин, мен ону дөмей-ле тырттырып, дөмей-ле меңээ ол чүве дыка важно база херек болгаштың. Ийе, мээң бо реклама, чүве-даа кылырымда база херек. Бодуңнуң адрезиңге шүгүмчүлээшкинни кайы хире хүлээп аар сен, Роза? Ийе, хүлээп аар мен. Чүге дизе дөмей-ле кыдыындан база көскү боор аан. База чоок кижилерим, ындыг эштеримден, угаанныг эштеримден база дөмей-ле ону хүлээп аар мен. Эгезинде база ындыг критика дээр ийик бе аан, ону. Ийе, шүгүмчүлээшкин. Кижи, ийе, ону ынчаан база хүлээвейн барып база болур чоп. Оон сөөлүнде база бодап чорууруңга, чогум шынап-ла шынны чугаалап турган дээш база бодай бээр сен аан. Ынчангаштың база хүлээр мен. Мен сактып тур мен, блогер, баштай эгезинде сээң ол социал четкилерге сээң арныңны көрүп эгелээним соонда улустар дөмей-ле, номчукчулар шүгүмчүлелдиг ындыг багай сөстерни октаар, ындыг эк чоп хорадап-даа турганыңны сактыр мен, ол улустарны кара даңзыже киир октап-даа турганыңны сактыр мен. Ам кандыг, бо хүнде кандыг сен? Ам мен бодум база ужургап каан болгаштың, ындыг-мындыг көвей чүве база салбайн турар, көвей посттар база салбайн турар болгаш, ындыг кончуг улуг критика чок-ла-дыр. Ам ооң мурнунда дээрге, ийе, база хорадап турганым ам бодап кээримге, дыка солун аан, дыка каттырынчыг. Чүге-ле ол дээш база хорадап чораан мен. Оон ам база кижи база ол ону эртер болду ыйнаан. Дыка хөй блогерлерни көөрге, боттарын чүгле дыка чараш кылдыр көргүзер, чараш кылдыр мындыг идик-хептиг ынчаар көргүзер, арыннарында ынчаар көргүзүп турар аан. Сээң социал четкиде арныңны көрүп турарымга, бодуңнуң арын-шырайыңны чүү дег кылдыр-даа көргүзерден ыяппас сен аан. Ооң соонда чамдыкта ындыг дем өг-бүлеңде-даа хамык чүүлдү көргүзер деңгээлиг аан. Ажы-төлүң база чоок улустарың ону канчаар хүлээп аарыл? Эгезинде чогум ынчалдыр база хүлээвейн турган. Ам дөмей-ле база бодумну бичии база тудар мен аан, дөмей-ле база өөм ээзиниң, ажы-төлүмнүң оосту бодап тургаш, оглум, улуг оглум мени тырттырба дээрге база тырттырбас мен аан. Бүдү бада ана бодумга тырттырар мен, ынчалдыр база сильно көвей тырттырбас апарган. Ийе, социалдыг четкиге. Ийе. Салбас-ла-дыр мен. Ол кижи база дөмей-ле боданы берген аан, дөмей-ле бо кижини ынчалдыр база өскертип шыдавас мен деп аан. Черле ам ынчалдыр төрүттүнүп келген кижи, кижи кижини канчалдыр өскертир? Чөпшээрежик мен. Ийе, чөпшээрежик. Сээң шилип алган, авазының шилип алган ажылыңга деп. Ооң мурнунда ындыг турган аан. Мен чаа-ла 3000 подписчиктиг турумда безин дыка хорадаар турган аан. Ынча көвей, 3000 суг дээрге кандыг кончуг кижилер, көвей кижилер чүвел, оон чурук-чарык тырттырарымга суг дыка хорадаар, дыка ындыг хүнээр турган. Ам суг болза шуут ам шуут эңдерик-ле болгай. Боду ам кажан, 50? 60 000. 60 000. Ийе. Оон бо чоок кажан ынча деп эгелээн дийин. Че ам бо пицца, роллдар чиккештиң аан. Че ам бо пицца, роллдарың рекламалажы деп турар апарган аан. Ажылдап эккел деп. Ийе, ажылдап эккел. Ажыын база биле берген. Ийе, ажыын база биле берген. Хүн бүрүде ам кижи бүрүзүнүң амыдыралы аңгы боор болгай-ла. Сен, Розада, хүн чок, бир хүн бүрүде чүү чокта шыдавас сен? Бир хүнде чем чокка, суг чокка шыдавас мен. Даң бажында оттуп келгештиң, оолдарымны чыттавайн барып шыдавас мен. Оларны бир хүн кончуттунмайн барып шыдавас мен. Эң кол чүве, кончуур эвес, ажы-төлге ынак боор болза, кандыг-даа, та чүнү-даа кылбайн турзун, та чалгаа болзун, эң кол чүве ажы-төлү кажан в любви өзүп бээрге, ийе, ынакшыл-биле өзүп бээрге, улустар дыка чедиишкинниг, шупту чүвени база чедип аар ындыг боор аан. Эң кол чүве ынакшыл деп бодаар-дыр мен. Шын боорга. Бодуңнуң аажы-чаңыңда беш эң-не эки талаларын беш сөс-биле чугаалап көрем. Угаанныг. Чараш. Чараш дээрге аажы-чаң эвес. Ол дээрге даштыкы овур-хевири. Ындыг бе? Так, угаанныг, ындыг шынчы дээр. Шынчы. Бо чүнү дээр чүвел аан, ындыг преданный дээр. Бердинген. Ийе, бердинген. Ийе, бердинген. Каш-даа дедим, үш-түр бе, дөрт дугаар-дыр бе? Дөрт дугаары. Дөрт дугаары. Кандыг аажы-чаңнары бар бо? Кызымак. Кызымак, кызымак. Ийе. Кызымак мен, чогум дыка кызымак мен. Бир бодап алган чүвемни шуут бүдүрүп албаан шаамда база ону бодап чоруп бээр мен. Чогум ындыг дыка улуг ындыг планнар, цельдер база салбас мен аан. Бодумнуң шыдаар шаам-биле бодап алгаштың кылыр мен. Ынчангаштың шупту чүвем ындыг бүдүүчел ыйнаан деп бодаар чордум. Ой, беш дугаары мен бодаарымга, кыдыындан көрүп турарымга, улуска ындыг багай сеткили чок. Багай сеткилим чок, ийе. Розада, бир эвес эрткен үени өскертиптер турган болза, чүнү өскертиптер сен? Бир чаңгыс таварылга азы чок болза амыдыралыңда болган дээн хевирлиг. Ачам бир катап ол чок апаар хүнүнде, ол хүнде аан ачам даң бажында мени оттур, арта выходной хүн дийин. Даң бажында, ийе, дыштаныр хүнде мээң уп чыдыр мен, мени ынчап турар аан. Оон оттуруп турар аан мени аан. Оон мен шуут уйгум-биле: «Чүнү, ачай?» – дээштиң. Ынчаарымга көөрүмге, ине сыптап чадап турар аан. Оон: «Че, бо бодуң сыптап ал» – дээштиң, ынчалдыр шууланып алгаштың чыдып алган мен аан. Оон та чүге уйгум келбейн барган аан. Оон чорганымдан ынчалдыр көөрүмге, ачам очкизин кедип алгаш, оозун, инезин ынчалдыр ынчалдыр турар аан. Оон ону чадап турда, шуут туруп келгештиң. Туруп келгештиң, кай-кай шуут дээштиң. Оозун инезин сыптап бергештиң, берипкеш, хыйланып кайдым чыдып алган мен аан. Оон ол хүн ойнап чорупкаштың, чанып бар чыдырымда, уже авам даштын халып турар аан, соседтерни кыйгырып турар аан. Оон көөрүмге, скорая чүкү халдып келген турар. Ол хүн ачам-биле ынчалдыр байырлажып албаанымга арай бичии муңгараар. Ол хүнде бичии тургаштың, ол үеже эгидиксээр мен аан. Ол мени оттуруптарга, туруп келгештиң, инени сыптап бээр деп. Ол-дур, ону дыка бодаар турган мен. Бичии тургаштың, катап-катап ол ону катап-катап сактып-сактып кээштиң, ачамга оттуп келгеш, инени сыптап бээр чүве мен дээштиң. Мен ындыг-даа аглахаам эвес кижи мен, ынаар чүве. Бодуңнуң аажы-чаңыңда багай талаларың кандыг деп бодаар сен? Багай талаларым бе? Мени база улустар ынчалдыр айтырар аан, ам шуут багай талаларым чок. Чок, чок деп бодаар мен. Ам багай талаларым дээр болза, ындыг, просто по внешности ында бичии даштыкы овур-хевиринде. Даштыкы овур-хевирде ында бичии эдиптерим. Ол дээрге овур-хевир чүве, тала эвес аан, чаң эвес. Ийе, ынчаар артып калыңар, шын-дыр, бодуңга ынак боорга, кижиниң ажыл-херээ-даа чогун көр болур. Ооң мурнунда харын ындыг багай талаларым турган, ындыг хүнээчел дээштиң. Ам суг болза бодап турарымга, ана чүге-ле ынчап чораан кижи мен дээш база ынча деп бодаар мен аан. Билдингир блогер боорга, кандыг-дыр база улустар ана танывазы-даа улустар белектер бээр-дир бе? Бир эвес бээр болза, эң-не сагыжыңга артып калган кандыг белек ирги? Ийе, дээштиң. 40 хүнүмде дыка улуг букет чечекти база чорудуптар боор чорду. Безин ат-сывын безин биживейн. Оон кандыг, анаа мындыг школага ажылдап турумда суг болза, ындыг аан, бисер-биле кылган ол украшениялар, каасталгалар. Каасталгалар база меңээ эккеп бээр. Оон ам суг болза база бо школамга ындыг футболкалар аан, логотиптерлиг, база ону база эккеп бээрлер-дир. Кончуг эки, ынчаар деп билдингир блогер боор болза эки-дир бе? Ам бир эвес делегейни долгандыр аян-чоруп кылыр дээн дижик. Кымны эдертип аар сен? Бир кижини эдертип аар дээн-дир. Азы ийи кижини. Оолдарым. Оолдарым. Билдим, ынча дээр боор деп. Ам чеже ажылдаарыл, дыштаныыңар че? Дыштанылым. Дыштаныр, канчаар дыштанырыңга ынак сен? Ана чыдып алгаштың чыдар дыштанырыңга ынак бе? Азы шуут шимченип тургаштың, дуу даглар үнер, азы кандыг деңгээлиңде дыштанырга ынак сен бе, кандыг сен? Чамдыкта шуут чыдып алгаш дыштанырынга база ынак мен, шуут ана чүү-даа кылбайн, ана чыдарынга, чамдыкта ийе, дөмей-ле ол кылаштап тургаштың, бо арга дарыг, ийе, база ынак мен. Харын ынчалдыр-даа, ынчалдыр-даа дыштанырга ынак мен. Ындыг-дыр. Ам эр улуска чүү дээр ийик, машина дээрге кижиниң ийи дугаар кадайы боор дээр ийик. Ийе. Эр улуска болза. Ам сеңээ кызыл машинаң кым болуп турар, чүү болуп турар, чүң болуп турар? Ийе, машина кижиге база дыка эки херек чүүл, ажыл-херек кылырда. Ынчангаштың. Ажыл, ийе, шуут херектиг, ажыктыг, херек чүүл болуп турар. Чүүл болуп турар. Ийи дугаар өөң ээзи эвес-тир. Чок. Ынчангаштың бо бистиң студияга келгештиң, мындыг солун болгаштың чиик чугаалажыышкынга чөпшээрешкениң дээш четтирдим. Ажыл-херээңге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бистиң 108 дугаар каналдың мурнундан ажыл-херээңге чүгле сайзырал оттурзун деп күзеп турар-дыр бис. Четтирдим. Четтирдивис.